om bahai kiri borok rono presa roma si kelai si ge yang ni pakai samung yang ni nobu yang tanglai yang teng yang nirok nobu nirok tanglai di nirok tang rok nobu seng tang tong nai jeng ha urau zui tong nai ko boba nirok boro mili tong pai di niro order ma pro ke kagos to oi jeng yakai thang nai jeng lal thang bai khlai ya dm bai khlai jeng niro blog ni kagos to bodi samung mathak nai hi kagos approve khlai video soi ro jake in samung mathak hi toy ro phai di hake yakai ro nai niro no ya phai ro nai jeng jeng asu daga yo phela ro kesang bai si salai nai jeng ke na ge si khlai tong asu dagai bai ya kesang bai si salai nai asu kutung ya kesang bai si tong lai di ni rok sa si phai di sin ro chini ni rok samu tik lai tong phebe khab sung tang ni nai ha ura zui tong ni chung ni rok bai chung bai ki mili tang ro ke si jon sa tong ma cha si nai nyam le hai ke si ke ba o ni rok bai chung bai si wala si nai ke ba jon sa tong ba kesar ba thui si nai nyam le jon sa tong thui nyam le ma hai ke ba hai tang ni jin ba sa hai si kang jin ba du khoro ja bong lai nang bo bini no khung kam la si ba sai chai ma tongu bono singwa song lai di niro no di ga ma pro ke niro tang phai lai di jeng yakai thang pai nya pro te mung sa bulai yo jeng apro ka yakai thang pai nya niro ne mo kagos mai pi pro ke tei singo nirok rega samung tang koma jarago sebarok phai matro Brahma phai thasong phai ge oro samung rega tang tongmano ta tang di hi muthak phai ge gebono sung lebar rok je rega tang nai rok ne sung borok no hu rok la ta bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so omo ta ge hung ke sung le ta bo borok no kisa pha de omo jano hi ne bisas khagi mane poito khai ge bu doi borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tang mani tabo hungke tak jora to bidam sabha to dabrok song na IPF song ne hungke borok no tabo ke samung khai ro koposi ta khai di pusok di phungke sung bono jol la hata alka samung khunu ro phai di sung oro butang nai hi human chi borok ta hungka toma samung nang nai toma samung khai ne oro samung khai ga nang ya sok om ta hai ke borok bang ma khai wi buani ro kisa su phai le yu rang buro ya te ma tang ya jan jan no ko thang lai di sok di hi ke bukhuk mo bo ponche ni bisingo samung rega samung sol mani jambu panchayat singlingwat angke tabo public rok je lebar rok je raja no bisas khlayu ti prama thana bu rokha tabo nirok ni bising lebar rok tomaro hin kok salai tong khaba जोंबा तमा हि सानै बा त्रिपुरामो थानो हाजा गै बु दउ अरो एडिसियो आसुं नारुंमा बासि अमता हाय बुइनो बुवानि तगानि सोबानो बतानाय फु सोबानो बसंनाय फु न खुंसा बुथु के कक सालाय गे जेमो थानि हि लागे लिडा रक अमो जे कतर हि हुमा हाय बता हाय हिने रक्सि बुवानि तगानि दाब्रं मत दाब्रं नि हिने रनो बु याक तक ता सनाय फु संनाय फु अमता के सि हुंगै सावै तंगबा जोंबा बरनो बाहाय के हाजा गैते बु दमा सिनाय बा किरि गै सिमा असं सिनाय के om ta hai kok dagai pha phunung nai bui kri single kri borok om je phano samung khai la ke hajira ongkhai chanai borok singkha hajira ongkhai chawi si rang phai ke si bo bai sing hati somo mai mui pai chalai wani bosi borok le bono si ta pang di muthak di sok de om ta hai ke sungke sungno borok roi busar mai ya mag nang boroi char mai yang ke borok samung phunu ke sung tanggui chawani rang kri di kri bahai ke kri borok rok thangnai om ta hai ke sungke sung simi thalai ma tong om ta hai ke bu doi edisi rogoi thang ha ke borok te bu khom tang nai borok masa no borok bu nai ha tok nai ha nong soklai
ta thanai ha horonai ha borok ta edisio narungma baisi borok busu bukham tang tongo bidan sabha rogo narungma hangke borok belai nosto khainai ha hani bangai ni kiri wi singte borok no habo hajak ra ya khasinai ni hajak phanu katei ma thangsinai borok no bo asamalia bud borok ranglia mangsinai angke buku lukurok ni thani bole dama kok kesara ni musuk lukurok ni thani ba tama kasaro ni musungnai amta he edisio tripramo tha hi board pass khaigi edisino kisan arungma baisi borok usuk thui hor tungjagui bwsago kono tui pha phairowui buino buani togani rega samung khaima rongno muthagui rangri sobaronai soknai amta haikhe mukhang kasa kasa khaigi je borok brung brung khaigi si borok dol solaigi bo haike sung phaijagui tongo hungko bate tripramo tha songno hajagui budoni musugu chini bubagrano hajagui budoni musuk phano amta haiboni samung khainai rogle pha sengjapru pasi phunuk tongnai ba taro di hi hungani musuka je chini bangai kaha khainai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagui bono mari phenai hi sagani musuka hambai